Rider. Namaka mai na vei-Moniti ena veimataka ki na 11. Moniti ki na Vakaraubuka. Biuta mai na nomu veinanumi. Vinaka, ena veitokoni tiko na kabani vinaka Vodafone 5G, sa tomani tale tiko na veiqaravi ena mataka vinaka. Ena veitafeavi kamica qai kasi, ni sa bula vinaka, ni bula vinaka, ni yadra vinaka, na sema tiko kemuni tiko mai na noda veikoro vaviti, na noda veikoro vavalagi, loma ni basi, loma ni minibus, loma ni taxi. Sa kidavaki kemuni saka tu ena dua tale na mataka vinaka ni Siga Lotulevu nidai, qaravi tavi tiko ena duidui vanua cava ga. Vale ni cakacaka beka, na iteitei, sa vakabula tu yani vei kemuni. Isa, drau bula, drau bula, Mere Kula Va. Elesi Tinai Tukana, yadra vinaka tai, keitou sa vakanuinui vinaka tu yani e Hawaii. Vei iratou na dui vuvale mai Viti, Mosese Cabe Cuva, tau yadra sia mai Labasa, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Ena mataka vinaka Mary Katrina. Na Bus Rider. Namaka mai na vei-Moniti ena veimataka ki na 11. Moniti ki na Vakaraubuka. Ia sa vinaka turaga kei na marama, sa laki kaburaki na Viti FM 92.0 na FM. Ni sa kidavaki, ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na kena sema saka tiko mai. Sa da warai ni veirogoci ga ena domo, ena noda veiretio, da sa veiraici tale ga ena matanavotu. Oya na kena koti keda voleka mai o Vodafone, meda veirai toka ena mataka vinaka edaidai. Isa, dou yadra vinaka, dou yadra vinaka, Mary Katrina, qaravi tu laqo na itavi, Memsa Tuvou, mai Namaka, bula vinaka, Nemani Yaca, bula vinaka, mai, isa, vuli tiko mai Pacific Polytech Banarasa, sa vakanuinui vinaka tu yani kei Jone Vaini, Blenheim, Niusiladi, me vata ga vei Livai, o Neori, o Seru, o Mana, o Saki, o Mesa, kei Maralulu, Aranayadra, Uraga Magali, qo ga i Qelewaqa, mai Labasa, vakanuinui vinaka tu yani. Karua ni wasewase, namaka mai na iotioti ni wasewase ni noda bus ride. Me yacova na gauna sa na tekivu me sa na kele tale yani i bus stand. Pick bus stand, drop bus stand. Veitokoni vinaka nei Vodafone. Daru bus ride. Vei kemudou na sasamaki tiko qo beka na iteitei, se sasamaki toka beka e vale. Rogoca, rogoca na kena qo. Na voqa ga ni domo e vakavuna na cawi ni sasa. E sa vinaka turaga kei na marama, voqa ni domo mai vei Master Ledo Cakacaka, mate lolo taucoko sara ni cagi ni Deliatova ena mataka ni Siga Lotulevu edaidai. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara ni marautaki saka tu na itavi kece sara e qaravi saka tiko ena mataka nidai. Na otioti ni wasewase ni noda bus ride me se bera ni na kele na noda basi ena mataka vinaka nidai, otioti noda veinanumi ena mataka vinaka nidai. Simex, Rokosiga, kei na sere tarava qori qai voti ga vei keitou na solesolevaki tu ga qo ena koro i Wainiqarua, Serea. Mai Naitasiri, dou bula vinaka. Na Waimaroma ena Viti Levu gang, vakabibi ga vei Liuliu, o Kaliova Senikavika. Vinaka vakalevu turaga na Liuliu. Logi Bavou Rauqe, yadra, sere tarava ga qori qai voti ga vei ira kece sara vuvale e Nukunitabua, vakabibi vei ira na gonevuli e Nukunitabua. Sa gole kece e koronivuli vata kei ira kece sara na vasu kece sara e Nukunitabua. E, dou bula vinaka mai Kashmir. Isa, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na veitinani mai Kashmir ena mataka vinaka nidai. Tinai Juju, kei na kena sere tarava qori qai voti ga vei iratou na veitamani mai Tailevu, Delikado, vuvale nei Kiniconi, veinanumi tu ga yani qo e Rakiraki. John Fita, sa vakanuinui vinaka tu yani kei na sere tarava qori qai voti ga vei Elijah. Vakanuinui tu ga na nona yacova mai na ika 37 ni yabaki ni nona bula. Visa, e Becky Smith Taina, kei o Becky, o Smith, kei Taina vata kei Teria, ena mataka vinaka. Peter Dovibua, bula si, o ex veiqaravi toka yani qo ena quarters e Delainabua. Diuna, sa vakanuinui vinaka tu. Sere tarava qori qai voti ga tiko vei Male, sere mai kei Macho. Baksa, vata tiko yani qo o Nimsi, sa vakanuinui vinaka tu vei kemudrau ena mataka vinaka dai. Drau bula vinaka Serusi Tovotu, mai Koro na Sebitu. Kei na sere tarava qori qai vakarautaka qori me qai nanumi ga kina. Keimami na gone ni Qelema. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau. E, kemudrau Ranuku. Thank you, John Fudi Sasari. Ai talo ni Kurukula. Na drau nanumi sara tu ni vakabibi. Vakabibi tale vei kemuni kece sara sema tiko kemuni tu mai na mataka vinaka edaidai. Facebook page, Facebook Live.